माँ मैं मैनेज कर लूंगी। आई एम ऑलमोस्ट 40 years old. अगर एज से अकल आ जाती ना तो तुम्हारा वो कजन क्या है, क्या क्या नाम है उसका, प्रदीप, उसकी तो क्या बात होती फिर, है ना? टॉक टू मी वसुधा, आई कैन हेल्प यू, यू नो। It's done. Now please let me manage this. एक काम था तुम्हारे पास वसुधा, अच्छी खासी शादी को मेंटेन करना, वो भी नहीं हुआ। माँ you know Dhruv had an affair with his assistant, right? मैंने अपने आंखों से उन्हें अपने बेड पे देखा. That aside, सालों से हम लोग सिंक में नहीं थे and I was not happy. Are you happy now? Oh my God. Dhruv is a good guy and you're not perfect either, Vasudha. 20 साल की शादी बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट होती है। इस डिजास्टर को सॉर्ट आउट करो। I've been so stressed. What is this disaster? हाँ? अच्छा यार, ये फैम ड्रामा थोड़ा इंटरप्ट करना ही पड़ेगा। This chutney is so good, Selvi. It's garlic chutney, अखिल। सॉरी तम्मा, वो गलती से ऐड कर दिया। What? पर ये तो इतना टेस्टी है। और मैं मना कर रहा था। Okay, मुझे गैलरी के लिए निकलना है, so I'll see you later. Yeah, me too. See you guys later. रिस्क ले सके जी। और क्योंकि our next project is very ambitious. It's called Roots Up. And fruits down. And on that note, let's take a selfie. Please, why not? So why don't you have a look at what we did a year ago in Spain? Sure. So this was 7 countries of Europe together in one art form. Brilliant! And हमारे पास था ही क्या उस वक्त? One simple design and we used what, 7 to 8 local faces for this beautiful installation. Oh, we thought of something special for Enzo as well. We bring in a real tree and we hang it upside down. As in roots up and fruits down. And there'll be 3 acrobats who'll be hung for around 15 minutes and they'll perform their best stunts. और एग्जीबिशन के बाद हम पेड़ के साथ क्या करेंगे? फेंक देंगे? Absolutely. Great. Seriously, man. This is roots up and fruits down, guys. Excuse me. Thanks. Hey, wait for me. डा, इनका ऐसा पर सर डाउन तो नहीं है क्या? Really think so. On that note, let's take a selfie. Thank God. यही चाहिए थी मुझे. कैसा चल रहा है? तेरे ही शब्दों में फटी हुई है. अरे, आज का बाबा का ज्ञान वीडियो देखा? मैं दिखाता हूँ। Show me. तुम शून्य हो, तुम्हारी पूरी एग्जिस्टेंस शून्य है। हम सब शून्य हैं और जुड़े हुए हैं उस बड़ी शक्ति से। इसीलिए मैं कह रहा हूँ सिस, टेंशन मत ले। तुम शून्य हो। नहीं, तुम शून्य हो. Matt. तुम्हारी ये कॉलेज गर्ल वाली स्माइल क्यों फूट रही है? Get out. Welcome to my world, sis. आज भी लगा हुआ है. भैया जरा चेक करना, मैंने एक और लोकेशन ऐड किया है. मैडम, only 10 minutes waiting. हाँ हाँ ठीक है. Sorry about that. What are you doing? Huh? I thought we... Ew, no! What the hell is wrong with you? हाँ? एक हफ्ते से मुझे ऐसे वाले फोटोज भेज रहे हो, जबकि मैंने तुम्हें रिप्लाई भी नहीं किया, फिर भी भेज रहे हो. अच्छी नहीं लगी? Dick pics are gross, dude. ये सारी मेरी नहीं थी.
यस ओह मतलब मैंने इंटरनेट से डाउनलोड की थी। पर भेजे क्यों? I'm sorry, Vasudha. Actually, I just got divorced after 10 years marriage. ये सब apps, swipes, सब नया है मेरे लिए. I mean, all these things are new to me. So these young guys from my firm told me to do that. Wow. और वैसे भी ये dating in midlife काफी confusing है मेरे लिए. लेकिन मैंने तो स्वाइप तुम्हारी शक्ल देख के की ना। अच्छा खासा तो फेस है। लीड विद दैट। Sorry, Vasudha. मुझे लगा आजकल dating ऐसे ही होती है. And women like these pictures. मुझे लगा मिलके conversation करके सब पुराने तरीके हैं. Listen, I get it. Online dating is not easy. और कभी-कभी ऐसे लगता है कि जो हमें पसंद है वो शायद आज चलता भी है या नहीं. But just be yourself. This is just not cool, man. I get it. Sorry once again. It's okay.